Helo, Hannah dwi. Dwi wedi ddod yma heddiw i ddysgu mwy am wasanaethau cymorth a gwybodaeth yn y coleg. Mae rhan fwyaf o'r gwybodaeth a gwasanaethau cymorth ar gael gan gwasanaethau i'r ddysgwyr. Os ydych chi'n gwybod pwy yw staff gwasanaethau ddysgwyr, jyst gofynnwch i'r tiwtor neu staff yn y derbynfa. Helo, pwy dwi angen siarad gyda i ddarganfod mwy am gyrfaoedd a opsiynau sydd ar gael i fi? Mae gennym ni gynghorwyr gyrfaoedd yn y coleg. Allwch chi wneud apwyntiad i'w gweld nhw drwy wasanaethau ddysgwyr. Byddan nhw'n gallu eich helpu chi edrych ar syniadau gyrfaol ac efallai hyd yn oed awgrymu syniadau newydd neu dewisiadau eraill i chi ystyried, a hefyd cyfle i drafod eich opsiynau. Mae'r wybodaeth ar cyngor maen nhw'n ei roi yn ddi-duedd ac yn eich helpu chi benderfynu ar eich cam nesaf. Gre, dyna'n union beth i chwilio am. All unrhyw fyfyriwr yn y coleg fel cynghorydd gyrfaoedd? Mae modd iddynt weld unrhyw fyfyriwr sy'n dilyn cwrs llawn amser a hynny ar bob safle. Oes yna unrhyw beth rhaid ei wneud i baratoi ar gyfer y cyfweliad? Efallai y byddai'n syniad i chi feddwl am beth yr hoffech chi drafod a pham bych bod chi eisiau cyfweliad gyrfaoedd. Gallwch hefyd ddod ar rhestr o gwestiynau rydych chi eisiau ofyn, a allwch chi wneud ymchwil ar eich syniadau gyrfaol hefyd drwy ddefnyddio gyrfacymru.com fel esiampl. Felly, mae cynghorwyr gyrfaoedd y coleg yn gallu gwneud unrhyw ddysgwyr ar gwrs llawn amser. Mi allaf wneud apwyntiad i'w gweld nhw trwy wasanaethau ddysgwyr. Mae'r cynghorwyr gyrfaoedd yn gallu fy helpu benderfynu ar fy nghamau nesaf a'r opsiynau sydd ar gael i mi ar ôl orffen y cwrs.